Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita kenikmatan yang luar biasa pada hari ini. Kita merasakan nikmat itu. Mudah-mudahan apa yang diberikan Allah Subhanahu wa taala kita pandai mempergunakan nikmat Allah menjadi hamba Allah yang saleh kepadanya. Kemudian memperbanyak salawat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Judul kali ini ialah tentang ilmu tajwid. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihi ila yaumiddin. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang yang membaca Al-Qur'an dengan mahir kelak mendapat tempat dalam surga bersama orang-orang bersama-sama dengan para rasul yang mulia dan baik-baik. Sedangkan orang-orang yang membaca Al-Quran tetapi tidak mahir membacanya, tertegun-tegun, tidak lancar, dia akan mendapatkan 2 pahala. Riwayat ini yaitu Bukhari dan Muslim dari Siti Aisyah radhiyallahu anha. Sabda Rasul ini menjadi benih yang dapat tumbuh subur di hati orang yang mengimaninya. Lalu berkembang dan membuahkan dorongan untuk mencapai kemahiran dalam membaca Al-Quran. Mungkin inilah yang mendorong sebagian kawan-kawan kepada saya juga, yang berisi dengan kaidah-kaidah bagaimana mestinya membaca Al-Quran dengan baik. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kemudahan untuk mencapai maksud tujuan kita ini. Tujuan dan serta pemakaiannya dalam memperbaiki pembacaan Al-Quran. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Penjelasan daripada pendahuluan ini, yang pertama ialah ilmu tajwid. Ialah ilmu yang digunakan untuk mengetahui bagaimana sebenarnya menyembunyikan huruf-huruf dengan betul, baik huruf yang berdiri sendiri maupun huruf dalam rangkaian. Yang kedua, huruf-huruf hijaiyah yang menjadi pembatasan atau pembahasan ilmu tajwid. Alif, ba, ta, sa, jim, ha, kha, dal, zal, ra, zai, sin, shin, sad, dad, ta, za, ain, ghain, fa, qaf, kaf, lam, mim, nun, waw, ha, ya, hamzah, lam, alif.
Yang ketiga, guna ilmu tajwid. Gunanya ialah untuk memelihara bacaan Al-Quran dari kesalahan dan perubahan, serta memelihara lisan dari kesalahan membacanya. Kemudian yang keempat, mempelajari ilmu tajwid hukumnya fardu kifayah. Ya, kita tahu dulu fardunya adalah fardu kifayah. Saya ulangi, mempelajari ilmu tajwid hukumnya fardu kifayah. Membaca Al-Quran dengan baik sesuai dengan ilmu tajwid hukumnya fardu ain. Alhamdulillah. Fasal yang pertama, nun sukun dan tanwin. Nun sukun adalah huruf nun yang mati, yang ditandai seperti nun, ada titiknya kemudian mati. Nun sukun dalam rangkaian adalah seperti nun mati, nun titik dan mati. Tanwin adalah suara nun sukun, bukan nun sukun tetapi bunyi suara nun sukun. Saya ulangi, tanwin adalah suara nun sukun. Suara nun sukun, bukan nun atau bukan nun sukun, tetapi bunyi suara nun sukun yang terdapat di akhir kata benda, ism, ya. Atau kata benda disebut dengan isim, ya. Tanwin merupakan tanda harokat rangkaf. Tanwin merupakan tanda harokat rangkaf. Umpamanya suara an ditandai dengan fathatain, ya, an ditandai dengan fathatain disebut dengan baris dua. Baris dua yang di atas, ya. Suara in, ya, ditandai dengan kasratain, baris bawah tapi barisnya dua. Suara u dan n, ditandai dengan dhammatain, ada baris depan, kemudian ada lagi baris angka 6-nya atau penggabungan antara angka 9 dengan angka 6 gitu, ya. Itu baris dhammah. Kemudian kita lanjut. Ada 5 hukum bacaan nun sukun dan tanwin. Ya, kami ulangi, ada 5 hukum bacaan nun sukun itu dan tanwin. Yang pertama, izhar halqi, ya. Izhar halqi. Yang kedua, idgham bi gunnah. Yang ketiga, idgham bila gunnah. Yang keempat, iqlab. Yang kelima, ikhfa. Baik, satu-satu persatu kita akan membahasnya. Yang pertama, izhar halqi. Izhar artinya menjelaskan halqi dari kata halaq yang artinya tenggorokan. Jadi penggabungan antara izhar halqi yaitu menjelaskan tenggorokan dari makna atau dari sebutan izhar halqi tersebut. Hukum bacaan tersebut disebut dengan izhar halqi adalah bila nun sukun atau tanwin bertemu dengan salah satu huruf halqi. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Huruf-huruf halqi sebanyak 6. Ya. Ada 6. Yaitu hamzah, ha, ain, ha, gha dan kha. Huruf-huruf ini disebut dengan halqi karena
Makhraj, ya, tempat keluarnya suara huruf tersebut adalah kerongkongan. Ya. Mari kita ulang. Hamzah, hamzah, ha, ain, ha, gha, dan satu lagi kha. Cara membaca nun sukun itu dan tanwin yang demikian itu harus terang. Ya. Namanya izhar, terang. Atau disebut dengan jelas dan pendek. Jangan kita buat jelas tapi panjang. Bunyi suaranya tetap jelas, tidak samar dan tidak mendengung. Tidak samar dan tidak mendengung. Sebagai misal, nun mati bertemu dengan hamzah. In ana. Kita ulangi. In ana. In ana. Ya. Harus dibaca in ana. Tidak boleh dibaca in ana. Bukanlah seperti itu. Baik, kita misalkan tanwin bertemu dengan hamzah. Contohnya kufuwan ahad. Kita ulangi. Kufuwan ahad. Harus dibaca kufuwan ahad. Ya. Yang kita baca tadi kufuwan ahad. Tidak boleh dibaca kufuwan ahad. Ini fatal. Ya. Jangan dibaca kufuwan ahad. Ini fatal sekali. Baik. Contoh-contoh lain. Yang pertama, baris nun mati, ya, dengan hamzah. Contohnya man a'ta. Nun mati berjumpa dengan ha, atau nun mati matinya nanti berjumpa dengan ha, ya. Yanha. Nggak boleh kita baca yanha, ya. Kemudian nun mati berjumpa dengan ain. Min alaqa. Min alaqa. Nggak boleh kita baca min alaqa. Kemudian nun mati berjumpa dengan ha. Yanhitun. Nggak boleh kita baca yanhitun. Fatal, ya. Kemudian nun berjumpa dengan gha. Min ghillin. Min ghillin. Bukan min ghillin. Nun, kemudian nun mati berjumpa dengan kha. Min khauf. Bukan min khauf. Itu contoh daripada nun mati berjumpa dengan huruf ijhar yang 6. Kemudian kalau kita buat tanwin berjumpa dengan huruf yang 6 atau ijhar, ya. Contohnya baris tanwin bawah 2, ya, berjumpa dengan hamzah. Contohnya hasidin iza. Tidak boleh kita baca hasidin iza. Fatal, ya. Kemudian dhammatain
ya berjumpa dengan huruf ha. Contohnya salamun hiya. Tidak boleh kita baca salamun hiya. Fatal, salah ya. Kemudian baris bawah dhammatain, kasratain berjumpa dengan ain. Ya. Contohnya jannatin 'aliyah. Nggak boleh kita baca jannatin 'aliyah. Salah ya. Kemudian fathatain berjumpa dengan huruf ha. Umpamanya, contohnya ata'an hisaba. Bukanlah kita baca nanti caranya begini. Ata'an hisaba. Salah ya. Ini bacaan salah yang tadi ya. Kita ulangi, yang benarnya adalah ata'an hisaba. Ya, begitu. Kemudian dhammatain berjumpa dengan huruf gha. Contohnya bacaannya ialah ajrun ghairu mamnun. Ulangi, ajrun ghairu mamnun. Apabila kita baca didengungkan runnya berjumpa dengan gha, salah. Contoh umpamanya begini, ajrun ghairu mamnun. Itu salah ya. Yang benarnya adalah ajrun ghairu mamnun. Kemudian satu lagi, baris bawah atau kasratain berjumpa dengan kha. Misal atau contohnya ialah zarratin khaira. Zarratin khaira. Jangan dibaca zarratin khaira. Salah. Yang benar adalah zarratin khaira. Alhamdulillah. Mudah-mudahan ya, ada sedikit lagi huruf-huruf izhar, ada 6 di atas yang kita sampaikan tadi, terhimpun daripada di permulaan kata pada syair, akhi haka ilman hajahu ghairu khasirin. Alhamdulillah, ini saya teringat tatkala saya masa kecil saya ini. Alhamdulillah, ini memang perlu kita perlu kita hafal ya, supaya kita mengingat ini dengan lantunan-lantunan irama-irama seperti ini. Kalau tidak salah pada waktu kecil saya itu cara membacanya minimal seperti ini. Akhi haka ilman hazahu ghairu khasirin. Wallahu a'lam bissawab. Semoga apa yang saya sampaikan ini berguna bagi kita semua. Wallahu a'lam bissawab. Fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan, mohon dan kritikannya. Saya Muhammad Ali Basar Sambo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.